Nos informaron que los orcos se están reagrupando. Creo que los ataques contra los campos de reclusión son prueba suficiente. Estoy de acuerdo. La horda está avanzando. Esto es absurdo. Mi nación no se quedará de brazos cruzados mientras la horda invade nuestras tierras. Los orcos no son el mayor peligro. ¿Cuántas veces tengo que repetirlo? Rey Terenas, debe escuchar mi advertencia. Esta plaga que ha arrasado con las tierras del norte podría traer graves consecuencias. ¿Plaga? Estos hechiceros son unos paranoicos. Analicemos esto en contexto. Aun si esta plaga resulta ser una amenaza, ¿cómo propone que lidiemos con ella? Muy simple. Como he dicho, el Kirintor ya está preparado para poner a todas las aldeas en cuarentena. No voy a ordenar un estado de cuarentena sin ver pruebas fehacientes, embajador. El pueblo de Lord Aeron ya ha sufrido suficiente como para ser prisionero en sus propias tierras. Pero ya es prisionero, buen rey. ¿Qué significa esto? ¿Quién eres? La humanidad está en peligro. Las mareas de la oscuridad han regresado y el mundo entero está a punto de entrar en guerra. Ya es suficiente. Guardia, llévense a este loco. Escúcheme. La única esperanza para su gente es viajar al oeste, a las tierras olvidadas de Kalimdor. ¿Viajar al oeste? ¿Estás loco? Espera, embajador. No sé quién eres, ni tampoco en qué crees, pero no es momento para profecías absurdas. Nuestra tierra está sembrada de conflictos, pero solo nosotros decidiremos cómo proteger a nuestro pueblo, no tú. Ahora, vete. Le he fallado a la humanidad antes y no pienso volver a hacerlo. Si usted no desea escucharme, encontraré a otro que lo haga. Ya han sido advertidos. Su destino depende de ellos. Bienvenido, Príncipe Arthas. Nos sentimos honrados por tu presencia. No seas tan formal, Uther. Aún no soy rey. Me alegro de verte. Yo también, muchacho. Me complace que el rey Terenas te haya enviado a ayudarme. Mi padre aún sueña con que adquiera un poco de tu paciencia y experiencia. Tu padre tiene derecho a soñar, ¿no lo crees? Escucha, esta es la situación actual. Nuestros exploradores han confirmado la presencia de un campamento de orcos escondido al otro lado de la montaña. Tal como lo sospechaba. Y hay más. Están preparándose para atacar la aldea cercana de Stranbrad. Por lo que sabemos, la aldea está completamente desprotegida. Debo avanzar hacia la base de los orcos de inmediato. ¿Puedes encargarte de defender Stranbrad por tu cuenta? Por supuesto, Uther. No te preocupes por mí. Bien. Búscame en el campamento de los orcos después de salvar la aldea. Ten cuidado, Arthas. La luz es mi fuerza. Se hará justicia. ¿Qué se necesita? Por supuesto. ¡Déjame a mí! Estoy aquí para ayudar. Por supuesto. Por el honor. Por mi padre.
¡El rey! Un buen plan. Ciertamente. Ciertamente. Por supuesto. ¿Hay algún peligro? ¿Órdenes? Solo da la orden. Lucho por la luz. Por el honor. Sí, mi señor. Lucho por la luz. Se hará justicia. Un buen plan. Por supuesto. Ciertamente. La luz es mi fuerza. ¿Hay algún peligro? Solo da la orden. ¡Allá voy! Estoy aquí para ayudar. Estoy aquí para ayudar. Lucho por la luz. ¿Hay algún peligro? Saludos, camarada. La luz es mi fuerza. Por el honor. Un buen plan. Hola. Se hará justicia. Sí, mi señor. ¿Hay algún peligro? Un buen plan. Saludos, milord. Estoy aquí para ayudar. ¿Qué se necesita? La luz es mi fuerza. ¿Órdenes? Sí, mi señor. Lucho por la luz. ¡Siente mi ira! Bienvenido a nuestra Por el aldea. honor. Maldito truán. ¿Órdenes? Claro. Se hará justicia. Por supuesto. ¡Lucharemos por Lord Aeron! ¡Tomen sus espadas! ¿Qué se necesita? La luz es mi fuerza. Solo da la orden. Estoy aquí para ayudar. Sí, mi señor. Por supuesto. Lucho por la luz. Un buen plan. Por favor, es mi única esperanza. Un grupo de Gnoll secuestró a mi pequeño Timmy y lo llevó a su guarida en el bosque. ¿Podría encontrarlo y traerlo sano y salvo a casa? Se hará justicia. Estoy aquí para ayudar. Solo da la orden. Se hará justicia. Por el honor. Ciertamente. La luz es mi fuerza. ¡Auxilio! ¡Por favor, ayúdenme! ¡Estoy atrapado en la jaula! ¿Hay algún peligro? Sí, mi señor. ¿Órdenes? Se hará justicia. La luz es mi fuerza. ¡Ha llegado la justicia! ¡Por favor, sáquenme de aquí! ¡Quiero irme a casa! ¿Qué se necesita? Oh, muchísimas gracias. Tengo una recompensa para darle. Por supuesto. Lucho por la luz. ¿Órdenes? Estoy aquí para ayudar. Solo da la orden. ¿Hay algún peligro? Estoy aquí para ayudar. Por el honor. Ciertamente. ¿Qué se necesita? La luz es mi fuerza. Se hará justicia. Lucho por la luz. ¿Hay algún peligro? Un buen plan. ¿Hay algún peligro? No tienes salvación.
Estoy aquí para ayudar. Por supuesto. Un buen plan. Por el honor. ¡Sálvenos! ¡Es una trampa! Llévense todo, camaradas. Llévense todos los objetos de valor. Lucho por la luz. Se hará justicia. Lucho por la luz. Estoy aquí para ayudar. Ciertamente. Ciertamente. Solo da la orden. Sí, mi señor. ¡Auxilio! ¡Unos bandidos quieren llevarse nuestras cosas! Los dejaremos sin dinero como a los demás. Esos bandidos se robaron mi libro contable. Sin él, perderé toda mi granja. Por favor, recupérenlo de su campamento. Significaría mucho para nosotros. Por supuesto. Por el honor. Un buen plan. ¿Hay algún peligro? ¡Traidor de la luz! ¡Siente mi ira! Por el honor. Un buen plan. Por supuesto. Di tus plegarias. Es mi fuerza. La luz es mi fuerza. Lucho por la luz. ¿Órdenes? ¡Al ataque! ¡A las armas! Se hará justicia. ¿Hay algún peligro? Estoy aquí para ayudar. Ciertamente. ¿Órdenes? Lucho por la luz. Por supuesto. Por mi padre, el rey. Un buen plan. Se hará justicia. Por el honor. La luz es mi fuerza. Ciertamente. Estoy aquí para ayudar. Un buen plan. Por el honor. Solo da Gracias por ayudarme. Por favor, tome este objeto. Se hará justicia. Por supuesto. Sí, mi señor. Estoy aquí para ayudar. Ciertamente. Maldición. El ataque ya ha comenzado. ¡A las armas, hermanos! Lucho por la luz. ¿Qué se necesita? La luz es mi fuerza. Estoy aquí para ayudar. Por supuesto. ¿Qué se necesita? Se hará justicia. Un buen plan. Lucho por la luz. La luz es mi fuerza. Por el honor. No tienes salvación. ¿Hay algún peligro? Ciertamente. Solo da la orden. ¡Déjame a mí! Sí, mi señor. Allá voy. Se hará justicia. Por supuesto. Ha llegado la justicia. Un buen plan. ¿Órdenes? Sí, mi señor. Lucho por la luz. Por el honor. Ciertamente. Un buen ¡Al plan. ataque! ¿Órdenes? Solo da la orden.
Sí, mi señor. Estoy aquí para ayudar. ¿Hay algún peligro? La luz es mi fuerza. ¿Hay algún peligro? Por supuesto. Ciertamente. Por el honor. La luz es mi fuerza. Un buen plan. Estoy aquí para ayudar. Llévense a estos desgraciados con los demás. ¡Sáquenlos de aquí! Ciertamente. ¿Qué se necesita? ¡Al ataque! Se hará justicia. ¿Qué se necesita? Lucho por la luz. Solo da la orden. La luz es mi fuerza. Por supuesto. Por el honor. Ciertamente. Un buen plan. Por el honor. Por supuesto. ¿Hay algún peligro? Estoy aquí para ayudar. Ciertamente. Un buen plan. Bendito sea Príncipe Arthas. Pero, ¿qué pasará con los otros que fueron secuestrados? No te preocupes. Los encontraremos y los traeremos a casa a salvo. Príncipe Arthas, Lord Uther solicita su presencia de inmediato en el campamento de los orcos. Nunca un respiro. ¡En marcha!